Halapaini tu kapakamatala, halane keloa matainata, lono atamakepai hana, vekatalo moe hotu heilala. Halapaini tu kapakamatala, halane keloa matainata, lono atamakepai hana. Vekatalo moe o tu heilala, ewisai, Pakapo, amasi mono fuloto, kaneo, eneto, na mau maki e kai pono, nae toko, e ponua, e tu pau hapai ki olunga, ke malui, me olunga, atonga nia whai o tuputupunga, utulai la o tumatanga, matakau no e ko whakautanga, matangi mari e ko maua whahanga, utokalo malu ko e hake anga, utulai la o tumatanga, matakau no e ko whakautanga, matangi mari e ko maua whahanga, utokalo malu ko e hake anga, Ewisai, Pakapo, amasi mohana fuloto, kaneo mo, eneto, na maunga tia taipo. Kokore ke hufa mo he talamalo e fonua mga hi talafata kudabe o ku fa o atu be he ni ka da fa ngamari e ko ye pongpongin ke fa hoko da da proklama ko ye fat fonua fo o ke weekend pe mo fa ta wange be ka inga ku ongo le re te be da proklama ke te mo tol o ta da be po fe fe tu o ku ke fa no ngoa e da proklama o ku ta ta lot fe fe mo lot ma fa na ko i he pongpongin ki he proklama ko ye fat fonua fo o ki he wikeni ko ngā ko e kai ke lere e tau wharearea, tau ki ngā unu mai ki he pongpongin, ki e whahoko e tau porkalama pa mai whafafonga. Au ko whiwhia whoke tata lere, e whafafonga o kune ihe lai ne pa me i fisi, ko ilo i o kune ia i hono family ke tau whahoko e tau porkalama, hange ko ia kuma whahoko atu i he taimi ko tau pe tau ngahi porkalama, o ku tatau pe ko whewhitu e takai holoa e whafafonga i he ngahi wholau, ngahi mea whawhamiri e turi mui holo pe tau proklama ke whakahoko me whitu ko ia ko ngā ke lava o atu ke uana mou te fuloko tohi mai o eke ngahi taimi ka ma whapapau i pe ulava pe whakahoko atu e tau proklama ke mō mamata ki ai. I pongpongin taitai rei ko e pimen, whewheha ke pongpongin ko ilo ko e pongpong ko niu ke aha ke ko i fis, ka ku whewheha ke whanua ko nā pia mo e tuunga ko e whamiri e pongpongin. O ke onga mai ki unmute mangi e pimen. Koi, tēnā wonga mai. Malo Bisol.
Ta malo mo fa mare ko le dai bege u fa dai be fa ta pu ko ia ko ki tai mi mauinga ni ga u pa mauinga mi fok solo que te fa toka ngai a natula wai ko natula wai tai mi que te to tai mi que te tau tai mi que te utu que he tai mi wai tai mi tau pa wai ki tai mi kumi ko ki foi tai mi ni ko ki kalo mai ki fisini ki kumi ko ni tu ko tai mi ni ne ngo ko osi ai foi se sini ko no fale area have vote of no confidence okay ongo ibe mama ia ko pulotomo ko atamai he ku fatoka ngai I tako o fu fare ai go ku na aku amanaki o ku na whole ai high moral ground ko ui ko amanaki ta mo fei lau tu hawe kakai na ko kei hangina ai ga foi faua pa ki kalo mai ke ni ki kumi te ke uri kavalere faka mindset faka tamai solo ko mene me ko mai no ka au nai kai ke ai hata hai na pe ke na hata na foto ke hoko ko pare mia pe ko hata na ku teke na o mai ko ka me au mai o tang io o ka eu tu yo por ele o pa te po he ai ko ngo I he na faka kau e pure mama e pure mooni e pure me au kulere me au totonu na faka kau pe he fu fare te ongo I te apasia o tala mai ke te apasia he te huia na kai ke ka ko hange ulau ko ki lau si va pe he ko ngoi to ya mai ke no ngoi ko osho kako tai mene ki research pe turi kako hoka ya solo ko foki pe ko ki tonga ko tau tuki pe ka oreva ko pure ilere fonua ke au ko foi manga fai ko matua ko taimi ko century ai mama lo tu mai ako ka ko ke tu ia ke toton ke tau ke alo toi pe foi fonga tata neongo ene faingata neongo ko ngo ko ngo I faingata ia ka he ke I don't see any other alternatives or any other option wange ko kulau ko he mea ko na tau stu pa te ta alo hala lo tokolo e ke te fa taka I mama o tu akolo oku mahina ko gawe e piven ko ngai oku ke fatala noa foki oku ai fangi fo ipirik oku atu ki fare area o hoko ko fotunga pirik pe oku area mo fo institution oku na ki fare fo program ko si ko ka no pere ko hoko na toria ko fo institution ni loto pe alo atu re mo ka fo ngai ka kai oku atu ko ngai fo ipirik to tata na kina to I time kon tala noa ko ki he vote of no confidence ki he bonds ko taimini o te foki ai ka kai to lahi si o ki ai pe na ko ha ko makatu unga na mo fai ai vons ko ni ko nga ko mata ke whakakau kau e kakai ko hai ko ana ne na ke whakaha ko vons ko ni na e fatu he kau toke tā ko whehu I whehu he taini mia na e whakatau mua ka vons ki he ha ke tau I whai hala pe ko whakatau mua pe ia ke na mea e program na usi hifo I he Facebook na whamatala ai whafonga e wa tātahana ne pe he
never koe vons koe ni ke tuku hifo ai pare mia me pure anga koe vons koe ni nai whantamu ape ke scrutinize nau tolu, ke sivi e nau ngā we, pe kuanga he poine whaono koe nei, o mai pe ke sivi pe, kana kai ke uhinga ia ke tuku hifo. Ko tuku hifo e pure anga, o me hange pe ko no tau e whai hala ke taofi. Ko koe tau e whai hala ke sivi. Iyo, koe uhinga foki he mo fihi tu e kakai. Koe reactive pe wai toko lahi. They may have hold high positions o ku whakapapa e kakai he. Ka koe ke nau mahino e na toe ta subject at hand. Kau nau o mai o laku mai. He kohono mo ni ko men ko whanonga it's all about number. Politics is all about number. Fo ire volo maulalo tahai e politiki. Koe whakaukau e motuani. O kui kai ko ia. Ka pau te tau kei nofo pe he tau lau, tau halu. Whahai, whakapati. Te tau reduce lewa ke whakaukau koe of all about numbers. Ki au ia, o kuia e haia kolo ia o mea whapolitikare. Koe whatongia ia, koe ngawha ia. Ia te ula pēo whakapipiki ke mea koe ni. He koe tuku pā ia. Koe fuakawa ia o ku te whai e kita. O koe ka all about numbers ia. Koe te fuakawa ke te tarango fua. Koe ngā, he koe head of state. Ie ne awhio. Pea koe sign of peace and unity. Foi mea, very noble o pitoia. A sign of peace of unity. Sai. Koe konistu tone. Koe konistu tone ke tau hio maoni oni. E whakaukau e motuania koe konistu tone. Koe foi koinue tia me he konsenisi. Ka koe konsenisi fokia mono ngai tala whatongia. O ki kai ke tohi ia ke tatau ke mahino ke ta. Ai pa koe uhinga ina e fatua i mea koe konistu tone. Kene hanga tatake moral items ai kakai. He koe foi haia kolo ia. Kene ma whakamawahe mai kakai me he wao tā ke o mai ke mama. E so koe mea koe nai hoko koe i he whakakaukau koe ke paloti ke tuko e konistu tone hono ti peiti. Ai ake loto e toko lahi. Koe lao ia wao tā. Koe wao tā koe ia malohi, koe ia masila hono nifo, koe ia kuirifia i, koe ia kupure, o kai ke o mai ia ke foi dimension koe ke tataki whakamolare, ke ua hanga he malohi o malaki e tuku hausia. Pe tene hanga o kai e tuku hau ai hausia. Koe whainga whakaukau ia, ki au e solo. Koe whakahoko mai ka au o kui ai ngahi mau rao. Mau e konisu tone, matana tapa nau tui pe ki ai, he nau kukau hono whengai. Ke talanga e patseti he na e mau na e kākā nau tui o fufu holo ai. He kono i ngā pe, he kukai ke uhinga lerei, ai mea au whakotuu mai he patseti. Ka koe tala whatongia whuki au whaia i he loto mai ata mai. Ka pau te whinga ke tau ataina ho to loto, pea mama ho to ata mai ke te rawa o siwi aki. He ka pau na koe mau ngā ue, koe ngā ue pe ke aki mau tolu ka whafofonga, koe impek pe ia mau tolu. That is a different dimensions. Koe mau ngā ue, mau alu moe re o kakai o kai ke lava ia o ngona. Pea moi ki kau tuku hausia, o ku nau kei whei lau pe ko ngako nau whatongia to tong tuku hau. He toka ngā i ho nau re o. Me he
me he ulo fi mo man fekai ke malu ai voiceless ke malu e powerless ke malu e fataless and the vulnerable cohort of society ko aya ko ke pehe ke mau alu pe fatau hos ke mau e fika ko me ko fa ui ko o mai pe kapaveve o fetongia ke kapaveve kapa o mau fe mau ke o mai ha me au mau ingang ko pa ke mau kumi siki ki ha me o mau lungange hena aku amanaki kai ke nei ko me ko moni na ke ilo te ke usio to ta hau he ngahi makatu unga fa no go ni na whakahua ki e usio to ta hau ai to usio bea hono ho fa u vale area kana aku loto ke ti peiti ke ilo mo oni o foi fa no ko ia ke makatu unga e ku hikinima mo me ko tui ai he ko ku tui ko mea o ku mo oni ko mea ia e tolonga ko mea ia ma ui ko mea whakamata lerei e hange ko tukuhua o matao ke te me pangai motu o ku alaha pongi kai mai hoata e ko ki whakakata ko ia ko ki whakakata sisi ka ku loloto e ko ne uhinga ko ki kakala ko ange minister ko ange pe he pure anga ko ange pare bia ka alaha pong pe ia o whakataimi pe ko ki kakala ko mai ka au ko firia he kakai e nau falala mana o ke firia ko ki to falala mai kakai whakataimi pe ka ko hoko ko fohalahi o me whaitani tia o kai ko ha me ia e whakataimi hono alaha ko hono kakala te ke tui pe ai o au ke pa ngalo ho taimi mamani ko fainga fata ya ko ki ai ko me ko o ku mo oni mo faka eternity ki au o ku hala he anga e whakaukau ke kau ke hoko atu hono timane kakai ke nau whaka apa ke fuufare ka koe fuufare kai paanga fare kaka ko anga ye ko e ku whakatonge aku ia he kono mo ni ko kai le ma fahinga hataha solo kapa e hataha u accident ya mau hono atamai ko pite no lo to na yo ko ki hane whakaukau ana aku fahinga ko tau pehe o ku ware ko ki tau te rau na to fa ke hei ai me au tonu me au hala ko me ko na u hinga e feinga ke hesea pe ko mau me ko fai o ku mau tala mai o ko ya me e ko ya ke ai me au tonu e mo me au hala ko ya ke ai ka ya ke ai fare kaia me fare malo lo hu fanga fatapu na tatau pe nau ka ya ke ai me akai po aka mo me akai tangata ka na he mau me ko na e fai he wikai ke o mai ke whaka mama ke mau ilo I hona ke he pa mau toki hikinima tala mai pe ya ko na ko veve ko tanang mai ko hai mo lo toki ai ke hoko si fase sere ia ke au ke tu ia ko fare ke whaka pa au ave whaka pa ke kakai o nau tau kave ki ha mo oni o ku maulunga ange ko ne to foki ko na mga to fa e ku fehu ia tu I whakakau ko ni pe ko mai no I beo na tari o mai hen he kau asio hen ai whakakau ko na hanga e filia ko o mai tau dai na pe filia we pia ke ne whakakau ke ne o mai ai ko ne programa filia we mal mo
me tibikana se di tana ne pehe ia ai ko fu poine fa no ia o ku fu fa vale stupid ko ni fa le ai ai nan be na totone foi point be ai ono pe fitu mai pe me ma inga ko o ku fai hala e pare mia o mai ia ke vons pe fai aqui e vons ko wa o poinia ko pe fulahi ho folau ki to pure anga ai me ia ko skuto nice ia i lot fale area ka ku ke fi mau ia ke mai ia ka he me ka ko uhinga e ku pe ko hai fa nga makatunga wa ta hai ni e ta mai ia na be e filia wipia na tonu pe ia ke o te mo te tipei pa ku ko ta ta ina filia wip ka pa ko me ia tonu na ka ke fa no wai ka ko uhinga ia ku me aku hange ia na ke ho mo ta mo he vons ta mo ade ni ia ko tau e fa hala ta mo ni ia ko o mai po CV ka ko hinga ia hange ko me ko tama e flia wi pi ko osiko e na fanonga na to e poini o na ton ke pana foi poin pe hongo fulu o fata mo ke tau ia ke fai hala ko to nga ia ko me faka to area i pe to scrutinize me fale ko anga be ne au sia kia ko fa area ke me ko ni so ko ki tau i lo ka to le me ko tope ko hinga fa tala no ko ke tuange be te ka he kui kai ke tau o tua da do ke tau mafe ia foi manga fa ko tope awa o ke foi hoa hoko mai ko ni ko ke tai da wa me hoko e foi kolope ko anga pe ne au sia ka kia au na o sio le rei pe ke me ko mo ene hanga ene hoko mai anga e ku whakakaukau ki whakakaukau ko o more whalala anga. O mahui na katoa pe mea ia e solo nau ki lawe peau ki mua. Ko ku viu ia he taimi nau raksi oi ke ne fulahi. Ko winga he kulahi ku ngā ue ke whai. Kau ke ilo ku sio from the hindsight whakawha pe ia. Ke o mai e ngahi makatuunga kako be na whakakata peau ke me toki ilonga ai maha i hai ko ai kau whafofo ngā ai kai e nau lava le ake ngahi mea koe ni he taimina nau whaati pei tei whare are amatu nau toki hua tau ia he wafe woa o slava nau tau kakato na toeta e nau kulu kia mai koe hono he nai mahino pe he no dominate he pare mia ia mana tu nau fo o ba hange u nau wai ai pe o kai ke lava o mai nau ngai whakaukau ka kia au ia kai ke aha kai ke tui au ke mea o hala e tonu e o tui pe au tuange tau teka he o mai pe he foi manga wha o foi hala whanonga ke fo wai koe whakaukau ia koe fulahi kai ke tui pe au ko fulahi ngā oe vai fulahi kakai nau whanongo he koe ke nau fie whakakaukau loloto nau tolu ke whiunga moe whatongia he koe rea koe nei ngā oe ki he urak wha koe mala ia he koe monu ia oi whonuan e mātunga e me ngai whaitutuni whai he whare aia ki au koe mamafa o whatongia ia o au tau bantu tau fol tau tole ke tau vai whai tangata ai kai ke tau fie whakakaukau kai ke tau whaangau ke tau whakakaukau he mamahi ko mea mamahi taimu te kamata ke te whakau ai sayang e pe alu pe he tupure whanua alu pe ai whaingo fuange ka koe anga whatonga i fuoloa pa kua hoko ia o maka pa kua hoko ia o kakano pa hoko rewa e whai hala ia koe mea pia o tonu i he ne hoko i he re wolo koe ia kau kai koe mea ko no whatoka kai koe nau whai hala na to e tuku hau kai si mawhasi ai kakai totongi tuku hau masive siva he koe tōnga whatu tāmaki o kou lava sio na ulava pe na ulongo ape me ko ai pateti ko te longo ape ai he u fai to toni ko ni o hake ngai magatunga ko ni oku kai oku faka
ku I he re volo whakacampaigni pe. Ai re volo whakawhatau hosi pe. And that is the most evil level o mea koe ngau whakawharea koe kakai whanua. He ku na wharea koe whehanga e ofa koe siokita. Koe nau e siokita ai whakatau hosi. Ai laufika koe whakacampaigni. Koe nau e koe ai siokita. He kohono mo ni kai ke utui au ke mau ke taulunga he foi level ko. Pero hange ko lau nei ke he anga mau viu. O mahalo nei ke. Io mahalo ko kono mo ni na ia be ta be mo ni asenita. Ka ko au ia. E tui ko aku he mantu na ki fata no na ya o na approach mai au. Ko nga ke urea ko tau ke te ke whakatau I mai. Na ka e te pire koe mea e patona. Ko awena na aku loto pe auia ke toke. Ko huinga ho hau ki he ko nga koe mama tataki ho atamai. Ko huinga ho alu ki he ko nga koe mama tataki ho atamai. Pea koe foi feila ia e sea e wharearea. Pea moe wharearea. Ai gai e nau whakaata ke tipe iti ai makatuunga whakailo. So o ate whakailo, o ate tau pego statement of claim ia. Ka o angere wa whainga maari ke whaitake nau mai nau statement of defense. O te ia whakamau anga ia I ma. Te ia whakamau anga ia I mamani I hewani I heri. E whakafotunga pe e nau. O mai pe a statement of claim, o mai mo statement of defense. Pea tala mai rewa whakamau sai, ko I kutu nien. Te gai ke ngāue, te gai ke foi process hono authenticate ai whakamatala o mai, mo tuwaki o whai. Kai ke foi process ke CV e credibility e information o mai. Kai ke foi mea pe. Ai ko foi process ko foi process ia une whakawhai ke he monu manu me he tangata. Me he uto pea moe atamai. Ai ia au koe foi taimia na e witiuse e whare ke tuunga whakama, tuunga whakaofa. E malama be foki, ko ho tala no foki he whakatau ho si ka taha foki ia o e ulunganga o whahinga whaunga ko ni mo sistemi ko ni o kulea e tau mea whakapolitikare o ku ne whakaata ke whai o mea ko ia. Aia ko e oku hange ko whakamatala e piveni na e whakawhi I koe ke kau he mons. Na kai ke alatu koe maha o whakotu ke ai ha pare mia pe ko hai e toni pare mia mo mea behe. Kana e ai ha mea behe I kona na wha e mons na o swaha na warea na tolu ka pau e lava o ma o ta whalalanga pare mia e tuku hifo. Pe e whotu rewa ke pare mia hai. Pe na kai peke mo kau I asenita mo tala no he mons. Nai te gai pe ke kau ha mea pehe ia asenita ia whakataha na aku kau ki ai. Te gai tota. Ka pau na iai ha mea pehe ia kai ke uilau ki ai. Ka koe whakamalanga ia o kou tau whai pe au whai pe e taime o mau whepota no aki. Tau hanga tau raki identify pe o kei whalala anga ai pare mia goni monopureango ini ke nau whakalere tuku hawe whanuan. Identify ia, tau o rak tālangai. Ka pau rewa e tui ki ai e whare, ka tau toki identify rewa whakaluk fua. Pe ko hai o tau tui tene tataki tau tolu ke pure I le reitu kau. Nā ke aha preference ia ke pehe e whemau ke party koe, pe koe kau independenti, pe koe kau whemau ke ai he kau patoa, pe ai he kau nopere. Koe u la I le I polo katoa koe aena e mulu katoa I ta whaki. Koe mea na hiri o ia ke pure I le rei. I he whakau koe aku. He mantu ko whaalawe pe ai, koe tau palapare ma, koe tau
koe tau view limited identity. He koe tau ngau e pe e whainga kau mindset ko ia. Ko au e ko family ko ho family te wofa be ko family ke wofa. Ko ai be ko kolo o skamata lewa ke ko vahenga ko vahenga. So ke nau COVID ai mea ko limited identity. O fatano fakata foke la to fasa apate ko winga fokia ko ai samaritani. Nai ko motu asiu nai tokoto ala ke ai fai fe kausiu o no peresiu. Kana o hake whakau ia nai maolunga e langa hono fatuhe o wha i he whanki limited identity. Uhinga e na o ka pau na mo whatonga uhinga e na uwhinga ai ho tuku inga tā ke tipeiti e isi. Ke o ngā ke maulawa whakavete e whanki rei polo. A mau o hake ke whoiwhehu i koe ke tari e kau whawhawhanga. Mauloto ke pure i lerei, e mauloto ke pure i kofi. Osi. He osi koe ia koe ai. Pea ke au koe whakau ka pau na e success. Te utoi timan pe ke mau ui mai. O e hoko. He koe whoi pare ma whokenia koe anga mahini O e hoko. Koe whaahinga koe na nau kurupu koe na nau fuatu e voto fu nau confident. Ke nau malo hipa nau kreme nau tō koe nau mea rewa nau tolu. Ai pare mea pa mo kau minista. Hala ya kau. Hala au pika kau. Koe mea ai whare. Koe uhinga koe talo whaahu e solo mo whaatonga. E kukore ke sea. Ke o mai mo ai mawhai e whare area ki whare area. O e awe o tuku he pare mea pa. He koe whitu ue ni o tūtone ko ni sitone ke nau tariu i mai ki ai. Ai ki au na aku amanaki pa na aku loto. Ke paku uai e me aia o na aku whatonga ngai he kuhu. Hange pea o si huat pea o si tuu whakateki pe ai kau whafonga ka kai vese se kau whafonga kau no pere. Hange o si tuu manga ua pea kau hala ia. Kau hala ia he kulawa rewa he kau whafonga koe o koe nau whanki self-interest o ngā ue aki ai whainga vulnerability e kau no pere ke nau pure whakawhahu aki ai tu hau e kakai. He koe konistu tone une tutu uni ia ia koe whare koe ni koe whare pētā. Pea ki au me whakaukau e toki taha pē whare koe ni ka pau e o hake fo i higher dimension not mawhai fo i higher dimension. Pea koe mea whakenia ko whaalawe kia i solo ai institution koe ni a kau no pere. Ka pau nau mahu inga ia ho nau ngafa whatongia whaka-traditions, whaka-culture ke malu ai a whio na to ton ke nau whai mea to tonu. To what is right. O e alfa whaha. Kau e disappointment ki au he sio he lere koe ai vote of no confident. Foi process koe au ne hanga reveal mai ai e natula. O e natula mo oni o taha kotoa. Wai ta mai nai koe nai toi mai ai tunga whawhai whekau. E moni o reveal mai ai mea go loloto i ono loto. O wai tokanga ia ki he mea ke pure rei o tau mo e whekau. Tokanga ia ke ne tila ta mo ne whainga maari e. Neongo i pepe o ku pure kovi. Nau whaalawe he mea koe ni solo. Neongo ka pau mahu e te pire ko ha mea kaiha. O au pito te ke whakakau e maua ha monu ia i ho whanau moa. O au pito. Ke alo kaiha pea ke whakakau mahu ho te pire pea ke amanaki
monu ia I ho whanau mo ako. Moana pito ai whatala no aku ke whahoko piveni koe konga ini oku malawa foki ia ke tau pehe ta whatala no foki ki he loloto pe me saiange ke mama ai atamai o kina tol ko toa pe o kuna I he whale area ke whai ake na whai tutuni ai mama ko ia. I he whakaukau ko ia malawa pe ke tau pehe ko toko taha wha koe na nau voti ki he paremia ko nau tu ia anau tolmo nau mama nau atamai o ku ikai o whalala anga pe paremia ia ke ne tataki fonua neongo ngahi fotu ngahi mea koe ni ku atu. Ka koe mea ni oku whai koe mea ni oku ongo ke kakai fonua. Koe kai ke nau tari ke o atu ke motipeiti tato whito ke paremia mo kabineti. Ka ke tari na dona o na dona he malolo whenga ke ta ofi ti peiti tu a whare area pa fotu ure whare area ke ta ofi ti peiti. Dau pehe ko mo ti peiti na mahe se ate mo tak minite hongo furu. Adore vai ko ma ko ho ata minte ua noa e te mo ma he aho ko ia. Ka mo toki paloti lewa. He mahalo na es mahino pe ke paremia ia lahi na fika ko paloti. Ko menu mau set ke ta ni mi kai ke tare foi ti peiti ko ia ho ata minte ua noa. Fa faile ba mo me ko ni mo alu ke fa ma mo foki mai fare area monite. Tari ia rewa ia ke ta ofe fare area kai hoko at ho mo ngawe. Aia ku ta ofe le fare area ai foi wike go ni mahalo mo wike ka o te lahi ange tai mia more he foi he consequences ia no kai ke o atu ke mo ti peiti he ki ho ai taha mi te ua no na mo tak minite hongo fulu ai kai o ne hange a ue sia le vai fare area he wike taha pe wike ua e piveni hanga e si o te tu e taini. Oia, koe mea mon fokia. He koe koha tau whekumi ke ha mea o ku mooni mo mea o rei o hono hala whanonga o whaingata. Pea costly, very costly. Ka e costly ange ka pau he kai ke tau whekumi kia. To e lahi ange whakamore ka pau ke tau whekumi kia. He ko whaatara noa whakisolo tala noa, whakatala noa manaka vea mo futaheru he taimi koe. Ai wheloto I tamata mo tamateka. Kana kai ke amanaki au ia na e fuoloa pe ne hoko. Ai fo irea koe no whaangau ea ki wharearea koe conflict of interest. Koe no whakarea whakatonga ia o mamangi ke kakai. Ai hae conflict of interest koe wheloto I tamateka mo tamata. Ka koe uhinga foki, uhinga ke au koe foi processi neongo so nau hanga ta ofi that alo ni o costly yang e nau foi ta ofi ka koe tau whakafofuat ka pau hei kai ke tau hanga whakatonton ka tau mau e konistu tone mana tui nau ki whakarea ki mua ange koe konistu tone kohono whakauho mai ha whahinga mai ke ne tataki ke mea fua. Ai mea go o tau ui ko konsenisi. Ko tala whatongia. Ai a ki au, ka paurewa kai ke mahu ingai ko nistu tone. Te tau whakauho, pe te tau mea fua ki whe. Ko uhinga e ku pehe, ai he whaalawe ni he mahu inga whau e ko nistu tone. Ke mau luta mea koe whanua. He ku koe foi translation nia o e konsenisi. O tala whatongia. Ia higher being, higher level, higher dimension. He koe ne te utatu, koe ne toope ko nistu tone. Koe mea koe o kui tua, o ku fufu pe o kui mui pe o taofi e ko nistu tone. Koe vao tā. Koe vao tā mo whakapouri. O hinga ia whakarea ko koe e tupo uruaki koe new era.
o mama na ni ngau foi le ko mama ko nga mama e ko ne fonga pure e ne fahu mo e ne fili mana ko na imagino que ai ko fonga ia vata na kulave e ko ni sutone o ku malu e tuia to ia ko ni sutone malu ai ho e ki o to i mo ko ni sutone ko pule le e malu ai kakai ne mo to hi e ko ni sutone sto hi be ko ni sutone to hi ko ni sutone so ko me o si foaki ko ma fai pule fonuan e malu fatu i fa ko ni sutone tu bono ka mono hako tos following kau no pere tu fa holo mengai monuia ga tofia mo ingo alia na hako ko fatongi ale wa oange ko ni sutone ke na pure i le tu ha ka kai asia ku ta fitu e gai fai he tu i ene pure fili mana ko ale le be fai ka ko fatongia go o mai ki fare area o mai he tu i hono fatongia go ki fare area ke pure i le e toki malu pe tuku hausia e fonuan e toki malu pe tuku hau ai tuku hausia ko hinga e kau kave aksol lere ko fa malanga na ka mei o si na ku caught by surprise he foi hu he fafi ka nau feinga ke fit in ke mindset o artist o elo ka pa na o mai e ku mindset na ku tua ia fu te pile mo yau ke mahino ka nau tol o amanaki ke mau e konistuto ka ke malbe ko ia bena i pege ka nga ka o ki fare hopo ka nga ka te foki mai ko fa am go aku ko anga uksi o ne be tu go ndai mi ka ti crea mai fa mau anga na mau e konistuto ne ke fa foki e processi ke tipeti ai fogotu he dege a fanga tukuia ko to taimia go e toki hulungi ai mama e foi taimia e kulto e lahiang e information ia o mai me he ngai maka tuunga ko ni sol he fanongo mai ka nga fa pureanga mai ka kai fonwa pe ki ha uia lai mei fai ngo fuange fa fisi pe pare mi ai o tene tari ke toki o mai o hui hono te unga i loto fare area he gunehanga ia implicate kato ai ne kau minista to e fu faka ofa ngeia te fu faka mangeia pa une te hanga ia implicate kato ai mai ki kau no pere na nautila na nau mana tu ko te ufiri ago ka ke o mai te ufiri ago ka ke o mai te o atu e ka ke firi au ko me ai o ko uhinga go ki ai ka kai nga tai ka fafonga ko ni ka fafonga ne ka kai nei ka ke nau ki ngutu ki hua kabineti ya so ko nga ko fainga ko lao ko collective responsibility nau fehala ka to pe ka nau ton ka to ka ko ki ka fafonga ko ni ai ko na nau I fare area ka ai ko na to fola mai na fio ko fatongia ka fafonga o fare ni ko sive pure anga aho ai ko mau tolu ko ni ka ke mau ihe kabineti ka mau ihe fare area ki ka fonga ya ko to masi mal so ton ke ai o furi ke he pa tok no ni ma mo vai ai ke o fatala no pe solo o kulang pe ngai me o ngo I pe ko mafasia he ko au ka ko lau e foi taimi ko ni ko ki foi taimi ke uri pe ai e anga e ko he ne kai ke amanaki
O si ange ngai fu. O si ange ngai fu. Ko pong ko to pe o fu ai lot tau mau I fare area. Ko anga ni ai fare ko lot tau mau. Ke tapu ha pe ho hua fa. Toko tape. Ho ia pe o tapu ha. Pe ke hoko mai o pule lele ki ho mau fare area. O hange ko ne hoko I hono pule anga. So ke mea mau kore aho ke. Na koe fukau fai whekau, fukau no pere. Mahalo ku moni pe hono whare ana koe lotu tau mau. He ku tau mau pe ka koe ke uhinga ia. Mau pe he ngutuka koe ke uhinga ke ata mai mo loto. Futunga whakaofa te tatpeka koe futunga whakaofa o gai whanua. I he ku wakai tau atai na koe aku. Pakatunga whakamaya ke ngai whanua kau ngā api ke nau whanongo mai. So ke ngai mea koe uluaki nau lohi a ki whare tala mai koe paanga na mai Australia ai ua miliona Amerika ai koe 4 miliona tonga whatupu. Koe o mai hanga tonu pea he pureanga he pureanga Australia o mai ke kau taha koe lulu tawa. Lulu tawa airline. Kai ke kau ai pureanga ai mo whare area. Soko koe no ko nau whare ai. Koe eke atu koe ki Australia pe koe mo oni nai o mai hanga tonu hapaanga ke he lulu tawa. Tala mai rewa he pureanga Australia koe loi. Koe paanga. Soko whare koe mea. Koe paanga na mau o atu koe budget support ki he pureanga. Koe discretion pe, koe whakarea ni koe discretion pe ai pure anga oe aho, pe te nau awe paanga koe a ki whe, kai ko hatutu unia Australia. Sio, nau mau loto lahi ke nau mai o loi wharearea. Osi, pe tala mai le waia he aho koe nai whotu atoi ke tauf, hatoi area ke whakatau waka. Tala mai le waia ko ostotongia ke panke, ostotonge whapoi ni ua nima miliona Amerika, ki he panke I Amerika. Eke atu koe ki he panke pe waha fika account pe he na deposit atu hasilingi ai. Tala mai koe ka fika account pe he ia. Pea hiki nima rewa ai toko taha whae whare, mau sa ia mau toho no whakalere pe he e whanuani. Tala mai wholofola mai ne awhio, koe pisinisi, koe me aia mo wako he ngai whanua te mokalati, koe me aia ai private sector. Mo o mai o whakalere, o mai mo tol pureanga whakalere pureanga ke whakatatau ke he lao me konistu tone. Talangata anau tol ki ai, hiki ni ma foi toko taha wha, tau talangata anau tol ke ne awhio, tau tae mui ke he konistu tone, pa tau wai inga he panga tu hau e kakai. Koe mea na hiki ni ma ke. Koe mea pena aku loto, o ko po wai ke vote of no confidence ke hulu I foi mama pe o ku pure I lele ko o ke ilo aiola o ko tu ia ke processi fai ho mau fatongia mau tol tukuange ola he ko me ai taha ke he hange pe ko fai pe mau tol me ko palau e kon kere o to ngoe tukuange fua he koe ke algo whakafua talo mo whakafua o mea ko process ko mea iau ona polo ko mea no polo I loe te algo whakaukau e fua kana I te hanga palau o kuia koe kaya ke whakaukau hawesi te ke ngoe I mea koe huia koe tupu re whanua Ai e foke oku I foi isi upe konu ke tala noa ki ai I ngahi mea koe na mai Australia pe monolohi aki e whare area oku hange koe whamatala konu ko mai ana tupo koe bon se fokia koe pāloti pepe ku whalala anga pe tae whalala anga koe whai hia ia mo whai halau me mea alue ki whamau anga oku whiunga ai fo ilohi aki I koe whare area koe makatuunga lele ia whakalao ke ave aki ai pare mea o ko pepe oia ke oa te tahanga whakasisi ia ai mama
he kapau ne ke o mai ia he ke tau te ilo te to ke tau ilo te to o mea ka to ko ni o makatunga ai mahu inga ke ave ki fare hopo ka ko mene ta solo ka ki lave to i peki ai he ko nga ko hange kulukia tau whakaukau o kai ke tau mahino it's a process ke whakapoto whire ka kai he tau e ua ka hoko mai ka pau koe ke talangai ai ngahi mo'oni mea mo ngahi makatunga ke mama kupoinia peko ne alua tu koe mei whare area ki tua ke kakai koe toi whihi koe alu koe me whangi media whakasosiare me whangi i telero niu me tau momo koe ke malawa hei kakai a whakamao popo koe uhinga koe no mau inga o processi penia koe ko te au ia ke au ko si tu ko whakahoko ange mau ko ke kau ke toko ngofulu koe na mau ko au ia te hoko atau ke impeachment ka ngono whakawhiwhia ko kau impeachment ni ko toko taha pia e ala kai ke ho au pe ko hae mea pe te nau whihi a mai kau pe te nau kape mai kau he nau was mateu te wau ke tukuange hoku sino ke whakaheke heka e whafonga ka kai ki whare area. Nei kai ko au, nei ke wahau e ke whakalangi i au e atahape ke whakatu maari i au ke peheke. Na aku hau, ke au ia, kono whakawhiawhia mea koni ka au. Ko ilo impeachment ni. Ko toko tahape au saini ai. Pea ko toko taha ko saini ai, ko ia pea toi prosecutor. O au pe te utoi prosecute case ai ko uhinga ia aku he mama ko ata mai ai fu hala fononga ko ini mono mata vai ai o hange pe ha tati kite ha ki fare hop petena ka ko ni ka ku hange ko grau os ave ai foi tikite os ave foi makatunga fa no nga foi tikite o mai mo now statement of defense and auto o ko ni ako whakahu ke whamauanga ki he impeachment ko impeachment ko process ko au whamaulahi o se ai whare area pea whakailo rewa ai tamago ko whailo ka e tari rewa ka tamago ko mo nau loya pa o mai loya i ki ai it's a process ke educate kakai educate fu sistemi educate fonua kai ke utui au ke ai ke whakasisi ko me ai ki he koe anga ia na tau driver ke kakai ki mua. Koe ku mana tu, he tau ke iki hake. Koe tau fie kau hake haki tala noa hatunga mātua. Alu ke mo tua kau tala noa. Ki mehingo ngoko koe ke hau o siongut. Sio, nai ke stok, nai ke tataki aki e whonuaia. Pau mahino peka te au hange peko e lotu. Nai ke tataki aki e maa koe nai whakamalohi e kakai ke nau tari lotu. Mana nau tari pe nau tolo o hange pe ko lotu tau mau o ako mau loto pe ka ke mahino. Nai tai mia nau whakaukau au ia pe ko he tai mo mau ki talanga ko. Pe ko o tua fene o hinga mai kai ko ni sutone mo nau lau he nau fuakawa ko fuakawa he awe o tua. Pe ko nau hinga o tua no e palahame o tua ni o tangaloa mo mau kiskisi mo mau he ko uhinga ni solo. Mahino pe ka te hauia, mahino au pito pe ka te au. Ka pau te mau e ko ni stutone. O te whaihala ke ko ni stutone. Kana te fuakawa. Mai more mea koe apasia. Kia hau, tau tō no. Fu wha ai beau ia i mea. Koe fu kau kuri ta tau pe moa. Koe uhinga, koe ia tahe mao ni oni a mau tolu. Foi mo oni a koe ko mea ko opinion ni hata. O ai ke whakafotunga mai koe tangata mao ni oni au. Koe tangata whakahoho ki au tuku au pito ia. O foi mindset motu ai na whepaki pe ai kau taki lotu ia mea ki mua. O kei whata mai ke pukonga o anoa watolu.
Mo fuko nga mama ko ni. Ko whakakau. Pe ku nau ki apasia a pea ke nau manini ia. Whamatala te mau ko ni sutone. Whamatala te nau talangata ke ni afio. Whamatala tu ai noa ia mamahe me lao a tu hau e kakai. Ta very koa very usina nau hanga o tu pa te nau. Pai peke a hate te manini ia e ta. Ka koe lau toi whasa apate ko ila na ke kau pe koe me ai koe apasia ke o tua. Koe ape pe koe koe poto e mo ilo ko no whakakau pe nanga whewhe na o ke ako. Koe lau koe Einstein ni koe. Koe educating the mind without educating the heart is no education at all. Ai koe ka pate tau whakarea rewa ai whehanga i o mo mea koe. Ta koe whukau tai ako katoa. No education at all. Ta whakarea ke whanua tai ako. Ko ne tō koe ai whakailo whawharea rea, ai impeachment. Oku wha hapaloti ai, keke o mana tu iau he whaunga koe wharea rea. Iyo, oku hane o te e talo tu e whanua o te e gaha for impeachment ia, e alo au maha. O mana tu ina e for impeachment impeach e sope kaha. Tu wakano ia ko ia e minister apanga mo toko Pakinari. Pena e kai te lava e tai mini o kunsalote. Ai ki au koe ki au koe uhinga pe e sio ke umea koe ni. Ke lava ke tau wako ai ke tau grow, ke tau tupu. Ke tau tutupu. He o hange u tau stagnant, tau lile lila pe, he tau alfini ma lile lila pe, ke lile lila pe o mai pe ke hao te u kai a space ke tau grow as a society, as a human being. Ke tau ki kehe, pe me he wao ta, pe mo e mon mana. Oku lava pe ia ke hange koe ni ke ta foki mai pure angaia o impeach mo koe? Eo, lava lele. They can do anything. He koe poini en. Oku o mai whakamau lahi ki ai. Pe auai lewa ai whare e whakamau whatatau whakalao. He tok mga tunga ai hiki ni mak. Mea tatau ben kou lau. Kau hange fo koe whaalave koe solo ki mua. Koe aho e ku huki tu a kaila ke kakai. Koe question pa. Nei talo no taki mai tau tol me tahi wa tawal fitni mau kei tupe. Koe aho ia e tatagu me kau me i whare ai nau mo. E koe talaloto foki eni. Koe nā hulau e artikolo e talaloto e kau whaiwhe kau siamani. E nau whakatala noa koe ki he not a single soul. Ai nau ofa koe he mo ui. Nau ofa koe, kai koe ofa mo, ofa koe he mamani. Not a single soul. Kene alam koe fu ke sempa. Kai lue katoa. Whakalongolongo pe fu toko ono miliona whao ki loto. Heki kau sotia pe toko ua mano. Koe kau sotia pe toko ua mano mo e nau mea whana. Taki ake fu toko ono miliona. Whakafuafu ai solo. Apau nai mafuta fu toko ono miliona ko ia. Pe ao toko kaha miliona kau mate. Kai kehe kai mo ui ni ma miliona. Monla. Ke uhinga fo ke ku eke atu ko pe ku fa palo ti hange ko ta hai ni hange o mai me ko ni na ko impeachment o lavu ne tu fa ake la o ko ki ilo ko hai e me uhinga ki ai ka ngai ne uhinga e ku fe ya tu ka pa ore ai ko impeachment pa ke impeachment e ko pare mia pe mo te fok pe mo tolo palo pa na ke to ko la hi pe na tolo. Does that make a difference? That's where solo. Te utate me ko. O ai ke na whanongo mai kao. No.
ai ke nau whanongo ki fo i reo, ui koe konsenis. Me ai au ko whamau ki ai. Puke ai ko haue koe fu, ue fu pe, koe fu ata pe. Tako, ke sio koe whainga mindseti low level e nei a. O si operator e higher dimension solo. O koe ke uto e kau e tau moho ia he whakau mo tanga noa. Koe tai, sio ke, o kou pehe atu, koe mo meni te kuhu ki tua. Koe kukaira ke kakai. Koe kukaira e ni o kufai he foi, hono o mai e impeachment ni, whakamalanga e mama, pea vouti rewa he kau mea I kai o nau tui. Hange pe koe vote of no confidence. O huia, koe kaira ia. O hure o lahi ame foi kaira e koe ia, hato e mea te wala fai. Mahino bito ai whanana piveni ko se ta taimi ta hanga hake pe ku wawe bito lere taimi he mea ku ta hanga pe ku o se ta taimi ka wat pe ka pau te hame ke loto ke e wha o se akita toki hoko atu ta proklama he wika. Koe oe kore pe sol ka kai fonua na ulotua koe fonua o ge tu whakatu tamaki. Pe koe ge na ulawa sio ki ai. Ka koe uhinga ia e tala noa koe ki he tui ke fish. Ha mea koe ge te ilo. Ka u te tui o ku iai. O ki he tunga whatu tamaki fonua na u ki lotua mai pe fonua. Ko au ko te uwhinga au hen ke urikawa ke urivai e ku. Whakaukau o kuroto mo ku ata mai mo sino mo ku lau maari. Ka koe katoa ki ngā ue o kou whinga o ke whakahoko. O kui kai maha aku ia. O kai ko haku interest. O na aku alu au I he kovinani te mo kakai hoku wahenga ke pure I lerei. Ai whanua. Ta koe I he pure I lerei pe e toki lawa o hake ai whafonga kakai o maalunga. E ai nu nau whaitu tōni ai. O maalunga ngea he nau whaitu tōni he nau tila. Whatau wakapuna tai whakonistu tone talangata kene awhio. Maloso o whatu. Malo pito piveni. O whatonga e kata ngai proklama e nima mahal whamui ko ni pe hongo fulu ko ni. O ku ke whakaose aki e pe ho kore ki he kakai whanua ke nau lotua. Ai whalea pa ko mea mahu inga ia e piveni ho ku. O mahu inga pito hange ko mea kon ke kore. Kai ka ko wha malo la het ke te koe. Iyo. Ai pe ke whakamanatua atu e solo. Ke lotua ke otua koa e palahame. Koe koe lotua ke otua koa tangaloa mo tau whatahi mo. Koe. Mo paafu toka mo maafu lere. Malo solo. Malo pito piveni. O what ke te koe pe mo e wholau whai ki ase ki fisin. Ta tau ki whilau waki pe ta taimi te ta whoki mei I he wiki hau. O what. Alo. O ko whamalo atu ka te mo tol kaing he lava koia e tau proklama pe mo e whawhawhonga o tangata whitu, PAULA PIVENI PIUKALA. O e FATUFONUA fo au ki he weekendi pe ku whatawange pe na e ongo le rea tu pe ai wahe koia o ku whahoko e piveni. O kuia pe ngai whehui lahi ia mo o mai ka ko kore whamare more atu ka te mo tol kwa e whehui ko wakahifo mo whehui ki he software pe mahafu ngai me ko ia ko ilo ipe ko na sia manga hi polokala malahi apito ki mo e FATUFONUA na ma na fehu ia ngai me ko ia fa mala ala ki piveni e piveni ngai fehu ko to fika wa ki mo me software pe ko tui mahalo o ke malama ke o atu ia ke ta wafe ta tolu me he tau talanoa ki he vons o tau talanoa software ka ko tui ka maha pete ai beha taimi e whainga maari e tau ki hutonu ai ngai whehui pehe e lava ke oange ki he whawhawhonga. Pea ku lahi pe mga whehui ke he kwai ke lava o atu. Pea moe whamalo lahi atu ka mo tolu hangi ka ngahi whakaukau mo o mai mo tohi mai loto heni ku lava ke wakai ke kakai oku o whawhawhango ko e whakaukau o mai e le polo. O kune tala mai koe ke tui ki he mea koe nā ku whakahoko atu ke pehe o ku whalala pe toko
tahafa ia ke pare mia ka ku ne tui anaya ko tahiwa pe ko na popo e pure ko ku tawa taina taha ko pe malo apito le polo mo oni apito ai me ko ke o mai ko anga ia ho wakai ko ta ngahi tala noa ko to ko ni o a o ke fai ke ku fai pe mo piveni pe fai mo ka palo mo hai pe taha ka palo fesa mo taha pe o fai ke polo kalama ko fadongia pe ke oange ke o mai na fakau kau ki hinga isi ko hoko i tonga ko fakau kau ia aki na tolo ko ia ku fai ke mahalo pe te ke tui ki ai mahalo pe he kai ke feunga pe mo fakau kau ka mea mahu inga ke tuku kotoa mai pe tau talanoa ki ai i he hange kwa talanoa ka piveni i he mama tau toki hoko atu ka koe hange ko lau o ku mo takitahitau ataina pe ki ho mo whakaukau ka ko whamalo lahi atu i ho mo kau mai ke polo kalama o te tau pepe ko hai kulupu wha politikare o ku ke pou mo ke teke ki ai o te tau pepe koe ke kau ka kulupu ka ke mahu inga ia pe i he talanoa ki ngai mea ho tau whanua ko whamalo lahi atu ho mo kau mai pia ko whamalo lahi apito he kai ke mo manatu i foki e ka inga o ku au pia ku i lotoni he PSI o ku kai kia ke hange PSI tau PSI ko ni ke ngai kulupu ke to lahi kau et mini ko pia ko i loto i he PSI o whakahoko ngai ngau e ki ai pero taimi ko glere polo kalama ko toka ngā ku lahi tuku pe he taha ko i kumatalanoa koe ke hak taimi ke te to o kape me ngahi lea pe he koe ke maha te taimi pe he ia lea polo kalama ka ko hinga e ko kore at ka mo tolu ka sai taha pe ka pau te mo tālanga pe i he tālanga he mama ko e nofo a ka inga ko ngā ke ua nā si lawea hani i he ngau e ake kape pe koe pe ke haku taimi ke hanga te hanga o whinga ke to e lea pe polo kalama ia ke osi pa te ke haku taimi ai te toki hu mai o wakai ke ngai mea ko ia kage te whamalo ia pe whaosa pe no ato no whamalo ia tau ka sponsor ko tui o ku mahu inga pe ke to whamanatu atu mo whamalo ka te kina tolu te kuna lava o totongi ai taimi ko ni atu ai polo kalama ka lava ke whahoko polo kalama ko ia ai tuku ngahi ngawe kehe o whahoko kai whahoko ngai polo kalama ko ni ka lava ke tau hoko atu pe ko whamalo ai ki kau taha koia ai South Pacific Loans o ku kai ke lava ke whasisi ai hono whamalo ia Starectable ka mo kau taha koia ai South Pacific Loans ko di ko toko ni lahi o ku whai e kau taha koe ni tau ene tolu ku e nau hanga o whai toko nia ai ngāwe ko tau whai pe me Vipon Media ka pau ke fia mau no pe ke fia mau whahinga fia mau paanga whawawave ko kau taha Starectable ko ilo ai ha tau kainga Pasifiki tau te whitu ko tau kainga tonga te nau toko ni i koe i he fia mau ko toan pe ko ngāwe pe a koe whai ko ala pe ko telefoni ta he telefoni ko nā noa balunge au balu hiva balu o ke rea ke tahe kau ngāwe nau labi na do tā noa whakatonga ka koe pero pau whaingo fua tā noa whapalangi lea peka te nau dolu te nau lava pe tokoni ka koe noa balunge au balu hiva balu e kai te ke disappoint ko hao taha ki ai te nau tokoni ke te koe te nau whare i koe whikau aki mo hao whahinga fia mao whakapaanga kono ua ki ai ko tau kau taha wala ko ia ko Paige Fashion Store i loto nuk alofa whadonga i ange ko taimi ko tau beo ke whakatau hao wala i kau taha koe ni o tokoni ia ki hingahi i ono sponsor ko tau ngahi polo kalama o a o ki FATUFONUA ua fitu tolu ni mao no koe wala na September ko ilo ka pau pia ke mao lava tui hao wala September awhia ke te pegoe ki ai hanga tu ke tau mai pia building i loto nuk alofa talano ai o kuna lava pe to koni at ke te koe i ha whahinga mea te kapau o ku ke whia mau hakote hina ke lava ke tui ke September os o atu ko toa pe ia teu ko toa pe ke September kapau ko hinga ke tui ke ngā ue ona ke toe tafoki he kei te ke te mau ko ha wheitu ai ngahi lanu ko ni mangai ko te koe ni aonga ke te koe ke tui ke whahinga kātonga tui ke ngā ue mo whahinga wheitu ke lotu o ku lava le reipe ke mau ko toa atu ia pe mei he Paige Fashion Store i loto nuk alofa kai ke ngatai te ke mau be masu ai ke September i he Paige Fashion Store
Afet bego ki ai he ke te lava ia ke Pekapau ko o longa I whanau, lava le rei. Ke mau pe mo na ngahi wala ko ia I he Paige Fashion Store. Ki mo tolu ko ia ai tupu. Pahinga style a bete ke fia mau ko toa pe ia. Ko tau bala e na o whakapelo ko tala. Tau tai foki he taimi ko elevissimo bea. Mau ko toa tu pe ia. Pea mei he Paige Fashion Store. Pau ke hoi tangata, ko ngahi su ena. O ku lava ma'u ko toa atu pe ia pe me iai. Ka kehi koe ngahi wala ia ko lava ma'u atu me he Paige Fashion Store I loto nukalo. Ko tau taha waka. Ko e siu I Moana Freight Services Limited. O ku nau tokoni mo ku nau tolu ihe e tau ngahi nau sponsor e tau ngahi kolkalama. Aia o ku o atu ai ko kau taha ni a fret. Pea mo feduri o tu I loto o tahuhu ave ho uta mo moa ki tonga. Fetuku mai ai uta ice mea kai pe mei tonga ki o kalani no sila. Ona ke toi eke pe ko fia kau taha, whalala anga. Pea sai taha e nau whai mea kono ame ho uta. Mea ko whai totonu e nau talatu ko koe ke nau lawa, te nau talatu koe ke nau lawa. Ko hape ha whai ngā tūkunga ku ke fia mau, lava ko toa beia e he kau taha koe ni ke nau hanga o toko ni koe. E kau taha ko siu I Moana Freight Services Limited. No wataha noa ono hiva tolu ono kia fleti pe ko feturi no wataha taha noa tolu ono ni ma te nau lava o toko ni atu kia te koe iha whahinga taimi pe te nau lava toko ni atu kia te koe ko tau wharikai mea kai tahi nau kei tu me lau I Heaven Kitchens te ke lava telefoni ka te nau dau noa ua wataha ua fitu walu ono hiva ono iha o whahinga fia mau pe te nau lava le rei ke nau toko ni kia te koe. O ato ki I tuaki koe ni, whanongonong koe ni, kia te koe kapau o kuke fia mau ha tikite. O koe ki tikite o mai heni, lava ke o ato koe tikite koe ni koe tikite lulu, langa whare lotu. Ai seasi katolika koe ia, katolika loma koe o rei mātua, o mai nau tikite pare ena koe, pare mahawe pare e whātaha pe whāua. Mea lere alu ke he kawa mo hāfua te ke mau ko toa pe ia pe mi hena. Ko whika telefoni ena te ke lava o telefoni ki ai. Ka nau lava o atu hau tiki te ke tokoni ki he langa e whare tapu ko eni. Keke ngā tai pe ku langa me whare nofu anga palokia. I he wahenga ko ia o re mātua, tu uie re mātua. Babau, ko hape ho tokoni e lau he kainga lotuni ko tokoni lahi ia ki hono te waki ko ia ke langa ai whare lotu ke nau waki ki ai. Ko tau polo ko ia o high school, ki mo tolu ko toa pe me he abiako ko ia niponi, babau high school o ku whai e tau polo a huanoa o katopa. Teu rewa ka pau ku ngalo ia te koe, manatu ina ke nihi koe na ke mau hao tikite I he tau polo uluaki, wawe rewa ke mau hao tikite, ko hinga ke polo ko whika ua koe ni, ke toe tō nofo I tua, he kai ke mau toe hulu atu ke sia mai ke tau mea kou whai loto. Whetu taku pe ka briami te diut, no wataha no fitu hiva, balua tau taha, pe ko ana moa sungalu, no au taha, no taha, valu ono wha, ka wakatutuku koe a wawau high school, moki mo tolu ko tō pe mei wawau lahi. Pe motonga pe, whepe ha whetu uku ke whia mau, hula pe polo I he pauri ko ia. Hau ke tau polo, ko tau teu ngā whoku, tau teu ngā aki pe, ko tau film, ai lanu pe ko ia ai ako, pau ke tui maho teu ngā lerei, I he tau film ko ia whahoko a ke tau polo. Whetu tak ke whaikiki ia Briam Titiweti, pe ko ana mo sungalu, tēnā oatu ai ngai whaikiki ko ia maao. Ko whao si pe, ko tau live stream, o ku ke tu mo lau, whia mao ke whaihangahi kātoanga, ka ke whetu utaki mai pe, I he noa ua taha, ua noa nima, noa ono, noa fitu, te mau lau wātua whaitai, pia live, ke sio mai ke ai ho whamiri, pakapau ko whia mao ke whau o ke hawhilimi, ke toki uploaded pe ke YouTube, ka whau whakalere ngai whilimi, e lava pe moia, ke mau o atu, ke te mau lava atu, whahoko ia maau. Ka kehe koe ngata ia, e tau ngahi polokalama ko ia ki ahoni, ka ku
mahalo ko ngata e tau proklama ko ki ahoni fa malo ta beka ting modol mo me a tau toki felongo aki I taimi ka hoko mai. Maafka etukupe, keusi ihanu.
Tuotesi ito ihe tau ihe ana eku whakakau. Leva e malanga o totu a o fatu. Leva e malanga o totu a o fatu. Leva e malanga o totu a o fatu. Leva e malanga o totu a o fatu.